Dilino do so dos, dilino do so dee, dilino do so do so do so dilino do so dee. Caithfimid suas is suas, caithfimid suas an paiste, caithfimid suas is suas is suas is tiocfaidh sé anuas amárach. Dilino do so dos, dilino do so dee, dilino do so do so do so dilino do so dee. Go raibh maith agat Teddy. Seo, bíodh sos beag agat agus labhróidh mé leis na páistí. Lads, tá fíor-áthas orm gur iarradh orm cúpla scéal a rá inniu. Siad lucht na leabharlainne, Comhairle Contae Chorcaí, a d'iarr orm scéalta agus mar sin de a dhéanamh don lá speisialta seo do Cruinniú na nÓg. So bailigí isteach agus déanfaimid cúpla scéal agus cúpla amhrán agus b'fhéidir joke nó dhó agus beidh craic againn. So, tosnóidh mé le ceann do na daoine beaga. Tá's agaibh an scéal, an fear ramhar é féin, Humpty Dumpty, in airde ar an falla. So bí réidh, seas suas más maith leat agus déanfaimid fé dhó é. So an chéad uair féach orm agus an dara huair bí liom á dhéanamh. Réidh? Ok, here we go. Humpty Dumpty, Humpty Dumpty ar falla ard thuas. Humpty Dumpty do thit sé anuas. Tháinig fearaibh an Rí ar a gcapaillíní. Bhí Humpty Dumpty ina smidiríní. Yeah, bhí Humpty Dumpty ina smidiríní. Réidh, gach duine. Humpty Dumpty ar falla ard thuas. Humpty Dumpty do thit sé anuas. Tháinig fearaibh an Rí ar a gcapaillíní. Bhí Humpty Dumpty ina smidiríní. Yeah, bhí Humpty Dumpty ina smidiríní. Ar fheabhas. Sin é an chéad ceann. Agus anois, Ó, sea. Beidh sé seo ar eolas. Seo mo leagan féin anois, mé féin ag cur Gaeilge orthu seo. So, seo Síle go Seán. An rud céanna, faoi dhó, mise agus ansin tusa. Chuaigh Síle 'gus Seán suas ar an gcnocán chun buicéad uisce a fháil. ann. Thit Seán go trom is ghortaigh a cheann, thit Síle 'na dhiaidh le fána. Réidh? Chuaigh Síle 'gus Seán suas ar an gcnocán chun buicéad uisce a fháil ann. Thit Seán go trom is ghortaigh a cheann, thit Síle 'na dhiaidh le fána. Go hiontach. Uair amháin eile, b'fhéidir, an ceann sin níos tapúla. Chuaigh Síle 'gus Seán suas ar an gcnocán chun buicéad uisce a fháil ann. Thit Seán go trom agus ghortaigh a cheann. Thit Síle 'na dhiaidh le fána. Ar fheabhas ar fad. Cad eile atá agam? Ó, sea, tá's agaibh an ceann seo. Hey diddle diddle, an cat ag seinnt fidil thar an ghealach do léim an bhó fionn. Do gháir an gadhairín nuair a chonaic sé an spórt is d'imigh an mhias leis an spún. Hey diddle diddle, an cat ag seinnt fidil thar an ghealach do léim an bhó fionn. Do gháir an gadhairín nuair a chonaic sé an spórt is d'imigh an mhias leis an spún. Hey diddle diddle, an cat ag seinnt fidil thar an ghealach do léim an bhó fionn. Do gháir an gadhairín nuair a chonaic sé an spórt is d'imigh an mhias leis an spún. Sea, d'imigh an mhias leis an spún. Ar fheabhas! Agus seo é an ceann deireanach díobh-sa anois, des na rannta seo, agus b'fhéidir gurb é seo an ceann is fearr liom fhéinig, an scéal faoi Ghobnaitín Óg, Little Miss Muffet as Béarla. Mise ar dtúis, ansin sibhse. Ceart go leor? Right, here we go. Gobnaitín óg ina suí ar thurtóg, ag ithe min coirce am tae. Tháinig sean-luán alla a thigh léi tamall. Phreab Gobnait is d'imigh sí léi. Bhfuil sibh réidh? Gobnaitín óg ina suí ar thurtóg ag ithe min coirce am tae. Tháinig sean-luán alla a thigh léi tamall. Phreab Gobnait is d'imigh sí léi. Ar fheabhas ar fad. Ok. Sin iad anois agaibh, is féidir libh dul siar orthu san agus beidh ag baint taitneamh astu, mar sin atá i gceist againn inniu le Cruinniú na nÓg, ná taitneamh a bheith againn. Now, Pádraig Ó Briain is ainm domsa. Is ó Chiarraí dom, i bhfad siar agus is breá liom mo chontae féin ar dtús ach tá cónaí orm i gCorcaigh agus is breá liom Corcaigh chomh maith agus seo agaibh anois scéal faoi áit atá an-ghar dom anso, b'fhéidir gur chuala sibh, b'fhéidir nár chuala sibh, seo scéal an locha i gCorcaigh. Tá's agaibh an loch, an áit go bhfuil na lachain agus na géanna, the Cork Lough mar a tugtar air as Béarla, thuas an bóthar ansin tamaillín uaim, bhuel, Deirtear, fadó, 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 sula raibh aon chathair i gCorcaigh, nach raibh aon loch, nach raibh aon uisce ansin, ins an áit sin go raibh páirc mhór agus saghas gleann i lár na páirce, saghas log nó hollow mar a thabharfá air as Béarla, agus istigh thíos sa ghleann sin do bhí caisleán, agus ba leis an Rí Corc an caisleán sin, agus do bhí dhá rud ana luachmhar ag an Rí Corc. Now, bhí sé saibhir go leor, cosúil le gach rí, ach taobh amuigh de airgead agus ór agus rud, saighdiúirí agus rud den tsaghas sin, bhí dhá rud ab ansa lena chroí, agus seo iad an dá rud. Uimhir a haon, iníon, banphrionsa, gurb ainm di Fíor Uisce. Agus uimhir a dó, amuigh sa chlós, in aice leis an chaisleán, do bhí tobar, agus bhí an tobar sin go hálainn, agus bhí uisce chomh glan agus chomh milis agus chomh deas ag teacht amach as an tobar sin gur b'in é an fáth gur ghlaoigh sé Fíor Uisce ar an gcailín. So Fíor Uisce an cailín, bhí sí go hálainn, agus Fíor Uisce an tobar, bhí sé go hálainn. Agus ba bhreá le Corc ceol agus comhluadar agus go minic do tháinig daoine chuige chun céilí a bheith acu nó chun comhluadar a bheith acu, bia agus féasta agus ceol agus rince agus do thaitin sé sin go mór le Corc. Agus ansan d'iarradh sé ar na seirbhísigh uisce a thabhairt isteach ón tobar agus d'ólfadh na daoine an t-uisce agus bhí gach éinne á rá, Á, tá an t-uisce sin go hiontach ar fad, go hiontach, sé an, sé an t-uisce is deise in Éirinn é. Agus bhí áthas an domhain ar an Rí Corc. Ach diaidh ar ndiaidh chuaigh an scéal amach fud Chontae Chorcaí, b'fhéidir go dtí Ciarraí, b'fhéidir go dtí Port Láirge, níl fhios agam. Chuaigh an scéal amach anyway timpeall na háite, timpeall na dúichí go léir mórthimpeall. Agus tháinig níos mó agus níos mó agus níos mó daoine go dtí an caisleán ag lorg deoch uisce ón tobar agus do tháinig eagla ar Chorc. Agus dúirt sé leis féin, níl sé seo go maith, b'fhéidir go dtriomóidh an tobar, tá an iomarca daoine ag teacht, níl sé sábháilte, b'fhéidir nach mbeidh aon uisce fágtha, caithfidh mé an tobar a dhúnadh. So d'iarr sé ar na seirbhísigh falla mór a chur timpeall ar an tobar agus chuir sé doras mór iarainn ar an bhfalla agus chuir sé carraig mhór ar a bharr agus do bhí eochair speisialta chun dul isteach sa tigín beag sin chun uisce a fháil ón tobar agus thug sé an eochair sin do Fíor Uisce, an banphrionsa, a iníon. So, nuair a bhí uisce á lorg acu ar maidin, d'oscail sí an tobar, chuaigh na seirbhísigh isteach, fuair siad na buicéadaí uisce agus chuir sí an tobar faoi ghlas arís. Agus tar éis tamaillín bhí daoine ag teacht ag lorg uisce ach bhí an tobar fé ghlas agus dúirt King Cork, Gabh mo leithscéal, tá brón orm ach ní féidir liom é oscailt a thuilleadh, tá an iomarca daoine ag teacht, fágfar an doras dúnta. Agus bhí sé mar sin ar feadh cúpla bliain. Now an t-uisce féin thíos faoin talamh, ní raibh spriod nó spiorad an uisce sásta in aon chor a bheith coimeádta fé ghlas, mar is breá le uisce a bheith ag sileadh amach agus ag snámh agus ag sníomh timpeall na háite. Ach. Bhí sé fé ghlas. Lean so ar aghaidh mar a dúras ar feadh cúpla bliain ach oíche amháin bhí party nó féasta ag King Cork agus bhí go leor daoine bailithe ann agus bhí fear óg amháin bailithe ann. Ní cuimhin liom cén ainm a bhí air anois. B'fhéidir Art, nílim cinnte, níl sé tábhachtach. Glaofaimid Art. Art an buachaill óg. Agus d'fhéach sé nuair a bhí an ceol á sheinm agus an deoch á ól agus an bhia á ithe, d'fhéach sé trasna agus chonaic sé an cailín álainn, Fíoruisce. Agus d'fhéach Fíoruisce trasna agus chonaic sí an fear óg álainn, Art, agus chaoch sí súil air agus d'iarr sí air teacht amach. Agus d'éalaíodar amach ón bhféasta agus chuaigh siad ag siúl amuigh sa chlós. Agus tar éis tamaillín bhíodar ag caint lena chéile agus ag caint lena chéile agus tar éis tamaillín ana-bheag bhí sé soiléir go rabhadar ag titim i ngrá lena chéile, grá mór daingean. Agus dúirt Fíoruisce le Art ar mhaith leat deoch uisce ón tobar álainn. Agus thóg sí an eochair, d'oscail sí an doras mór iarainn, chuaigh sí isteach, chuir sí cupán isteach sa tobar agus thug sí an t-uisce d'Art agus. D'ól sí an t-uisce agus ó tá sé sin go hálainn. Fuair sí cupán eile agus chuaigh an bheirt acu ag siúl sa chlós, lámh ar lámh lena chéile mar go rabhadar i ngrá agus rinne Fíoruisce dearúd an tobar a chur faoi ghlas. Agus mar a dúirt mé libh, ní raibh an t-uisce sásta a bheith teanntaithe isteach, a bheith druidte dúnta agus iata faoi na clocha, agus nuair a fuair an t-uisce an seans, d'éirigh sprid an uisce in airde, cosúil le, cosúil le tuile mór ag brúchtadh amach agus amach go fíor-tapaidh, agus deirtear, Taobh istigh de leathuair a chloig go raibh an áit go léir lán agus líonta le huisce agus gur mar sin a thosaigh an loch i gCorcaigh. Agus seo é an píosa is deise faoin scéal. Deirtear má éisteann tú i gceart tráthnóna beag samhraidh go bhfuil an t-uisce sin, go bhfuil saghas draíocht ag baint leis, agus nár mharaigh an t-uisce Corc ná na daoine istigh sa, ag an féasta, ná Art agus Fíoruisce ag siúl sa chlós, agus go bhfuil siad fós thíos ann, agus má éisteann tú uaireanta tráthnóna ciúin, go mb'fhéidir go gcloisfidh tú ceol ag teacht ón uisce, ón gcaisleán thíos faoin uisce ag an loch i gCorcaigh. Nach deas an scéal é sin? Anois, rud éigin difriúil ar fad. So, déarfaidh mise é seo libh agus is féidir libhse é a rá liom. De ghnáth bím ag caint le, bíonn daoine beo os mo chomhair agus anois tá mé ag labhairt le ceamara agus tá sé saghas deacair ach tar isteach, seas suas más maith leat an ceann seo anois mar níl ann ach deirimse rud agus freagraíonn tú an rud céanna. So, abair búm chicka búm, abair búm chicka búm, abair búm chicka búm, abair búm chicka búm, abair búm chicka rocka chicka rocka chicka búm. Come on. Abair búm chicka rocka chicka rocka chicka búm. Ceart go leor, ceart go leor. Ok, ok. Uair amháin eile, uair amháin eile. An-chiúin. An-chiúin. Abair búm, chicka búm, abair búm, chicka búm, abair búm, chicka búm, abair búm, chicka búm, abair búm, chicka rocka, chicka rocka, chicka búm, abair búm, chicka rocka, chicka rocka, chicka búm. Ceart go leor, ceart go leor. Ok, ok. Uair amháin eile, uair amháin eile. Os ard, os ard. Abair búm, chicka búm, Abair búm chicka búm, abair búm chicka búm, abair búm chicka búm, abair búm chicka rocka chicka rocka chicka búm, abair búm chicka rocka chicka rocka chicka búm. Ceart go leor, ceart go leor. Ok, ok. Uair amháin eile, uair amháin eile. Dornálaí. Dornálaí, abair búm, chicka búm, abair búm, chicka búm, abair búm, chicka búm, abair búm, chicka búm, abair búm, chicka rocka, chicka rocka, chicka búm, abair búm, chicka rocka, chicka rocka, chicka búm. Ceart go leor, ceart go leor. Ok, ok. Uair amháin eile, uair amháin eile. Cosúil le taibhse, abair búm chicka búm, abair búm chicka búm, abair búm chicka rocka chicka rocka chicka búm, abair búm chicka rocka chicka rocka chicka búm. Ceart go leor, ceart go leor, ok, ok, uair amháin eile, uair amháin eile, ag gáire, ag gáire, abair búm chicka búm. Abair búm, chicka búm, abair búm, chicka búm, abair búm, chicka búm, abair búm, chicka rock, chicka rock, chicka búm, abair búm, chicka rock, chicka rock, chicka búm. Ceart go leor, ceart go leor, ok, ok, uair amháin eile, uair amháin eile, Baile Átha Cliath, Baile Átha Cliath, abair boom, chicka boom, abair bi. Abair é i gceart anois now is bleeding culchies. Abair boom! Alright. Abair boom chicka boom. Abair boom chicka boom. Abair boom chicka rocka chicka rocka chicka boom. Abair boom chicka rocka chicka rocka chicka boom. Ceart go leor, ceart go leor. Ok, ok. Uair amháin eile, uair amháin eile. Ag caoineadh, ag caoineadh, abair búm chicka búm, abair búm chicka búm, abair búm chicka rocka chicka rocka chicka búm, abair búm chicka rocka chicka rocka chicka búm, ceart go leor, ceart go leor, ok, ok, uair amháin eile, uair amháin eile. I gcathair Chorcaí, i gcathair Chorcaí, abair búm, chicka búm bye. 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 Abair búm, chicka rocka, chicka rocka, chicka búm bye. Abair búm, chicka rocka, chicka rocka, chicka búm bye. Ceart go leor? Ok. Níl aon uair eile. Sin í. Éist leis seo. Fuair mé an rann seo ó mo sheanathair fadó, fadó, fadó. Faoi dhó arís. Bhfuil sibh réidh? Yesterday morning ar maidin inné I killed a goose, mharaigh mé gé. The knife was too sharp, bhí an scian ró-ghéar. I cut my finger. Ghearr mé mo mhéar. Bhfuil sibh réidh? Yesterday morning ar maidin inné I killed a goose, mharaigh mé gé. The knife was too sharp, bhí an scian ró-ghéar. I cut my finger, ghearr mé mo mhéar. Now. Is maith liom é sin, tá sé sin seo. Seana, seana rann, mar a dúrt, a fuaireas ó mo sheanathair. Seo rann nua ar fad mar mé féin a chum. So saghas tongue twister anois, lúbadh lipe agam seo orthu as, as, as Gaeilge. Bhíos ag ithe babhla calóga arúr. Aréir, no, not aréir, an oíche roimhe sin, arú aréir, the night before last. Agus do tháinig cuileog isteach sa bhabhla, isteach sna calóga, agus níor thaitin sé sin liom, agus rinne mé iarracht é a bhualadh, ach d'imigh sé. So, seo an tongue twister, bhfuil sibh réidh? Seo an babhla, so, aon, dó, aon, dó, trí. Bhí. Cuileog ar mo chalóga arúr arú aréir Bhí cuileog ar mo chalóga arúr arú aréir Bhí cuileog ar mo chalóga arúr arú aréir Dheineas iarracht é a bhualadh ach theith sé tríd an aer arís Bhí cuileog ar mo chalóga arúr arú aréir Bhí cuileog ar mo chalóga arúr arú aréir Bhí Cuileog ar mo chalóga arúr arú aréir Dheineas iarracht é a bhualadh ach theith sé tríd an aer. Sin an cuileog. Seo rann eile, beirt, just for the craic, beirt ag bualadh lena chéile agus seo an chaint eatarthu, písín beag arís, so tá an fear seo agus an bhean seo. Dia dhuit is Muire dhuit is Muire dhuit is Pádraig, tá an lá go maith, go hana-mhaith, sea tá sé go hálainn arís. Dia dhuit is Muire dhuit is Muire dhuit is Pádraig, tá an lá go maith, go hana-mhaith, sea tá sé go hálainn. Sin rann eile dhuit, deoch uisce do Phádraig, anso insa ghleann. Seo ceann des na céad scéalta a chuala mé riamh agus sí mo mhamó, nó nach mo mhamó, mo mham, mo mháthair, a thug an scéal seo dom fadó. Bhí an ghrian agus an ghaoth in airde sa spéir agus thosnaíodar ag caint lena chéile. Right? Agus bhíodar ag caint agus ag caint go deas béasach ar feadh tamaillín ach tar éis tamaillín d'éirigh eatarthu, thosaigh rudaí ag fáil saghas teasaí agus is dóigh liom gurb é an ghaoth a thosaigh an argóint mar dúirt an ghaoth, ar ndóigh, tá mise níos láidre ná tusa. Ha! arsa an ghrian. Níl tú níos láidre ná mise. Táimse níos láidre ná tusa. Tá mise níos láidre, arsa an ghaoth. Tá mise níos láidre, arsa an ghrian. Fan nóiméad, arsa an ghrian. Beidh comórtas againn, beidh teist againn agus cífimid cé againn atá níos láidre. So d'fhéach an ghrian ón spéir síos síos ar an dtalamh. Agus chonaic sé fear ag siúl ar bhóthar in iarthar Chorcaí agus cóta mór ar an bhfear. Agus arsa an ghrian leis an ghaoth, Féach an fear sin thíos anois. An féidir leatsa an cóta a bhaint de? Is féidir gan dabht! arsa an ghaoth, agus thosaigh an ghaoth ag séideadh agus ag séideadh agus ag séideadh. Agus bhí an fear ag siúl agus bhí an ghaoth ag teacht chuige agus bhí sé ag éirí beagáinín fuar so chuir sé suas an coiléar agus tharraing sé an cóta timpeall air ach do lean sé air ag siúl. Choimeád sé an cóta air. So thosaigh an ghaoth ag séideadh níos láidre. Agus do bhí an fear ag siúl agus do dhún sé gach cnaipe a bhí ar a chóta agus chuir sé a lámh timpeall air mar seo chun an cóta a choimeád air ach fós do choimeád sé an cóta air. So thosaigh an ghaoth ag séideadh ina gála. Hú! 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 Agus má dhein. Chuir an fear lámh amháin timpeall air mar seo chun an cóta a choimeád, chuir sé a lámh eile isteach ina phóca, tharraing sé amach píosa téad agus chuir sé an téad timpeall ar an gcóta agus do dhún sé é go daingean agus do chuir sé a lámha mórthimpeall air féin agus dúirt sé, Táimse chun an cóta seo a choimeád is cuma cad a dhéanfaidh an ghrian agus do shuigh sé síos in aice leis an gclaí agus do shéid an ghaoth agus do shéid an ghaoth agus do shéid an ghaoth ach d'fhan an cóta ar an bhfear. Tar éis tamaill, stop an ghaoth. Ok, arsa an ghaoth, níor éirigh liom an cóta a bhaint de, ach ní éireoidh leatsa ach go beag, ar seisean leis an ngrian. Cífimid, arsa an ghrian. Sheas an fear nuair a bhí an ghaoth imithe agus thosaigh sé ag siúl arís agus cóta mór air agus thosaigh an ghrian ag taitneamh. Láidir go leor ar dtús ach not róláidir, just, you know, láidir. Agus bhí an fear ag siúl agus tar éis tamaillín bhí sé ag éirí te so chuir sé síos an coiléar agus do bhain sé de an, an rópa a bhí timpeall ar a chom agus chuir sé in ais ina phóca é. Thosaigh an ghrian ag taitneamh níos láidre agus níos láidre agus níos láidre agus d'oscail an fear na cnaipí a bhí ar an gcóta agus d'oscail sé an cóta chun aer a ligint isteach mar bhí sé ag éirí te agus bhí sé ag cur allais. Ansin a thosaigh an ghrian ag spalpadh agus ag spalpadh agus ag spalpadh anuas ar an bhfear agus bhí an fear fliuch le allas anois agus bhí sé chomh te Taobh istigh dá cóta gur bhain sé de an cóta agus chuir sé an cóta thar a lámh agus do shiúil sé leis abhaile agus d'fhéach an ghrian síos agus thosaigh an ghrian ag gáire agus d'fhéach an ghrian ar an ngaoth agus arsa an ghrian, Féach anois, bhain mise an cóta den fhear sin agus níor éirigh leatsa é a bhaint. Táimse níos láidre ná tusa. Breá liom an scéal sin. Gabh mo leithscéal. Táimse ag cur allais anois chomh maith mar bhí an ghrian ag taitneamh chomh láidir sin orm. Nuair a d'iarradh orm na scéalta seo a rá inniu do Chruinniú na nÓg bhí mé ag smaoineamh siar ar rudaí a chuala mise fadó agus seo ceann des na, b'fhéidir nach bhfuil sé go léir agam ach tá sé, tá go leor de agam. Seo dán beag a d'fhoghlaim mé ó mo mhúinteoir I'd say nuair a bhíos sna Naíonáin Bheaga agus tá an dán seo mar gheall ar leipreachán bocht, tá's agaibh an leipreacháinín agus na scéalta go léir faoi sna leipreacháin agus bíonn siad glic agus bíonn siad ag ceol agus bíonn siad ag déanamh bróga ach sa scéal seo tosnaíonn sé go brónach ach críochnaíonn sé go deas. Agus tá ceacht ann dúinn go léir gur maith an rud é bheith deas lena chéile mar an buachaill sa dán seo. Cífidh sibh gur buachaillín álainn é. So seo an scéal faoin leipreachán. Leipreachán a chuaigh ar strae. Is bhí sé amuigh i rith an lae gan blúirín aráin ná cupán tae. Is é a bhí go brónach. Cé a thiocfadh air is é ina luí go tuirseach tinn gan aon chorraí ach buachaill beag a bhuail an tslí a thug dó bia a dhóthain. D'ól sé tae agus d'ith sé arán is nuair a bhí a bhoilgín lán d'fhág sé ag an mbuachaill slán is thug sé corcán óir dó. Is breá liom an scéilín sin agus níl sé cloiste agam ach le fada an lá. Anois, d'fhág an leipreachán sa scéilín sin, d'fhág sé slán ag an mbuachaillín agus anois, faraor, tá sé in am agamsa agus Teidí slán a fhágáil libhse so amhráinín beag amháin eile, bhfuil sibh réidh? 1, 2, 3. Dilín ó damhas ó damhas, Dilín ó damhas ó dí, Dilín ó damhas ó damhas ó damhas ó Dilín ó damhas ó dí. Dilín ó damhas ó damhas, Dilín ó damhas ó dí, Dilín ó damhas ó damhas ó damhas, slán libh anois a pháistí. Slán libh anois a pháistí. Slán!